Kabaisa.
Mulai ati mari hamu pati nami. Sabi. Di son nga diwok kami na inangom maralaman. Diapang namar jualon. Alani aluluhod damang mazoto amata namar tua di bata. Anggia ditangihon alu namion di pinopper ni nangon asa tip tude ulaon ni nangon ulau sarmatua asa digonggomi sa luhuna hami siap bona asuton aluluhod damang ma. Mole ate mamang pati nami nga di aluluhod kobe. Sonarive aluluhod damang mazoto. Naliat na dolo amat taraza inatasori pada terlumuba tu boras pati ni bang isini luaton asa di tolopi ulau non merdala doh dengan doh diramoti tuani. Sabi. Mulai ate mapate nami ngadi oloi ho pangiduan nami ngadi sok kami reading. Siapa na sa hutod doh anak kon nami marsiada dopan asa marmula gabe marmula horas di pudian ni dainang nong sarmatuon baik damang makot nang mulai. Mulai ate mapan din namin nga dibek ko kodang mulai urutod damang ma kodang sobaya samar sobahami tuamata nomor 2 di bata doh situan na torop doh pangisi ni boras pati ni hutaon baik damang ma kodang sobay. Mulai ate pati namin nga di ko kodang sobay. Lau sunutod damang ma kodang lihat hami da inang nang sormatuon. Sabi.
Kabaisa, kabaisa. Salpuan di pudian ni dang inangona sama korasi selalu na si mangot nang partodion na benda mangmago dang sisiu kaya seperti sisiu ke kami na warangi.
Mulai ate mamang padde nami ngadebek ko godang marsi sisyo ikani. Alani buah di hamu akanggikku. Nabudari nga godang marhusip pita tabereng pertikian sa tabasaha tu yanak kota. Dosta ita. Mulai ate songono ma di hamu amang boru nami lain nami. Iboto nami bere nami salun. Ala nungas kidung dosyak kami hula-hula muna. Sot pertikian di basahat tami tu hamu yanak kon nami saluna. Sa tabi bolot diluluan nasa rumah tua akka hula-hula nami torop dohami sonak kapargel dengan muna. Jadi naroha asa juppa jodi hami pergel dengan muna. Tapak na dotin cadomnya rim ditahi do gogona. Jadi marsipat sadar roh johami akka hula-hula nami. Jadi suang-suang ni matuhamuna. Tu akka bapa niba peparan ni pohon adote baru tu akka abang niba peparan ni nang tua opurut. Jadi do surata isay mahita parjulu asa unang marsiyahanan ngate. Mulai ate mari soran ka anak ni pariban ni hula-hula tahun ni narohan yan tawaman ang upala dulu. Di pasadar roh bihami marsi para saurat dame do takka paribak kudison kanak ni naburu muna. Jadi jumulo masyak kami acara onwaing. Jadi kula sauti nama si donon nami hami sian pergeleng muna. Setiap makarajani hula-hula nami. Molotung di pertuan ni dainangon. Kuboto hami do sungot dia jelas na. Jugodangnya kasih pikiran tak. Alai tanggung jawab ta doi sung namar na tua-tua. Alai gumaw mas namangi do dohami. Namangelek dohami akka helamuna borumuna. Ba sada maruhamuna ka laiku kay nang bawa. Asa tarulihi tadi baga sapa sopa supang itu dohami siak kami akka borumuna. Baru napa dua hon masalah pangurupion dan naroha martongan ibagas doi hatatta. Alai ala nunga dipukalai ku nakaningan godang mula-mula godang sopa satu selanjutnya sisada godang mahita di sini. Gawele Dia risadarion ngajong jok kami. Dia do pamuna. Akka raja nami, raja ni hula-hula nami. Akka inang pau. Hulat tangam marsob baru kami. Ro, dua do pamuna. Songon naman o pamuna. Akka hula-hula nami. Raja nami adong dohatani nama tua matok nang sudat pulung jadi so jadi palia dang suhu sudat uhum ni namar hula-hula nang pesifat paun ni tangan na susadia. Jadi asa mangaju hamuna akka hula-hula nami mangarade mahamu disi naro mahami laho marsoba tua do pamuna. Padde nami Gabi. oh buti setabi boy nadengga hutulo pidotong ate akka bulus matutu hatahok kama sa salima suk kita tu direte songoni ma pangiduan nami akka ula-ula muna laiku piga mo naong isoni asa diboto hami akka raja ni ula-ula muna. Jadi Gawari mahami di son tanggal 2, tanggal rukung 2. Jadi song nipe di haror nami akalek kay nang baw. Atoro so piga kami di son. Berbau ini natulang. Masih tahu menunggu aku. Rakyat mau habis di pasu deh. Lau mga dopi kau lau muna. Jadi song nipe kalero inang baw. Perjeng nami di son. Una pala manarita kamu dah kalay dah. Gawele Jadi semnima saksi di sobanami akatang akalay. Tung kata ni dah tua-tua doin na nang sukok purung. Nang sudah purung nang sudah di palia. Nang sudah ni nauh nang pesi pato panomi na susadia. Ni pe akalay do yakay nang baw. Do tutulang. Naboy tarpatu pahami. Songon laman kole amuna mana mangurupi amuna di masa ni ulo tahun. Las maro amuna martangiang mamu akalay. Lo kay nang baut di luar narion.
Sa boy do piak kana dumeng ke senod lo patupan nami tua muna. Itu song ni pe kaya laida do inang boda las marwa muna. Mau lihat ma. Maulay ate ma. So katakun. Manabayatan na kabariwa ko sa na baru tubuh. Nakabariban namin dison. Baru ni tanggal su na paduahon. Imabere ni tulangon. Manapori mahanwaeng hami. Siyan tubuh ni iboto na mangulaki nama. Akatulang. Las doroha. Majalo basa ni dibatana siya Tuhan ilumobi madihamu. Ay malahu payutihut. Padalan ning ulumu na. Dung mulai di parhela marga sila banao. Gawiro mau martulang tuhamu. Alan si matuwaki. Anggota roboy upoto rohamu. Alay boy payutihut. Akatulang basado Tuhan. Torop doamu hubereng. Tubuh ni siya kangan. Ima tubuh ni opus surung. Dok na di bulurian. Opung alek. Song-song ni manak kami akay botoran na tuloy. Nilas ni rohan nami masalah totong roha muna. Mamerek kami. Basa matuhan niya katulang. Saya lang bitabay tuwatay mapasok-pasok dihamu nang dihami. Matutu. Mula huberi kami nilas ni rohan na Amerika kamu. Natuari sa day, naparpudi ulota, parmoding ni natulang baru regar, tong mahubereng, tersong non, hopar na, boy di patupamu, pertanyaan na balga, mabok si saya ibulu, atong basa matuatay, saya lang pitaba na mapasok-pasok si salong muna sa tuatay, marito na kaululata, mula sa kami katulang, manapori mahami dia katangyangi, saya mangi umat di muni to dinami asa tong tutorop na hami nang tutik kirang ro. Matutu amang baro. Last bed asa marsopa jo hami katutulang namion. Badamang magodang sopa-sopay.
lanong ngaro nakikamuna, maniuniuk kami, niope aka amang borokku, jakonom muna ma, sabi-sabi nami, asa sabi sude, dihay pason ni pamatang ng partodion, dia kahagabio doa bisuko doa pestara tuan amang inuton. Alani dia mo amang borokku laiku, mangara dia mo asa rohami mana biamu. Mula tayo sorami na tulang. Nasitong matutunirok mi. Molorogel lang manong patulang na kaula-ula na dengkam pasabi-sabi yun. Jadi ngatarsong na marhusi pa may katulang lo kabariwakon. Ang wakasabi-sabi muna'y mulai sa nakanaposoro hami. Isabi-sabi hamu. Dilo siya muro to din nami. Dito pa kamuro akapar sa bubuan nami. Iwan na buhi tambah lastiroha di bagas sa tikyon. Akatulang. Bardo mo to partikian ulara. Asa taudut ya kaulota. Molo kasabi-sabi mo nini. Lungatong laspiroha nami. Nang sa may katulang song ni masora nami to amo. Mole ate ma dialus mi amang boro. Molo hami ak katulang mo. Dang pirroha nami, dang puluroha nami. 10 minit do amang borokku. Ikut jalawan mo sabi-sabi nami. Ato kurias. Song ni mate. Ayrang terjuhi tahu lala sore tulang tahu toloy merang ibu. Lawa hami. Dua paris. Pasahato pasu-pasu ti anak kon nami sa luhu na. Ba't damang ma. Uning-uning kami asa di pasahat kami pasu-pasu ti anak kon nami sa luhu na. Ba't damang ma.
saat baka ito di boru niya kaha na maranggi boruna na usaha do ijalamu sesuai dengan kata tatar saulia do gobernador di pertaparan Boru na marhaha meranggi. Dia buti. Sonar song nod dah. Au na upitu. Sija pete jolekku. Dia mahita. Sang nombaya katulang. Alhamuro naking na memuka godang ta. Lahamu mamanik kopi. Jala tulang mas diunay. Mulai ate amang boru. Dia mu pada nami. Ala nung ngasih pulo siak kami. Baik damang ma kasahatan nai. Do si tio nai. Sada dua tolu. Orang. Mangalat sangap pami tuhita na maranggi. Songoni do ulaon adong namartani ading dapoton. Alani say jajahon akadahangojo jujur goluni dai nangon. Nang inatasori pada nalia nalulu na uparsangapi hami do na wolong hami. Songon au anak ni day nangol songon na majahon jujur ngolu di tonga-tonga ni parpungatta. Jujur ngolu ni Opu Sri Wahyuni Bonoria Borusianturi. Ia dainang nataholongyon tubuh tanggal 5 Juni tahun 1944 marhasohotan maday nangon tu amang nami Opu Sri Wahyuni Doli tanggal 10 April tahun 1944 di basa-basa Tuhan do di damang day nangon 8 dak danak 5 mai bawa 3 mai boru. Ia anak siakangan namargoar menutur hutasoit mangalap boru nirajai boru sagala sian huta sidik kalang di basa-basa Tuhan tado dinasida sadadak danak boru imana margoar Sri Yahyuni. Ia anak ni day nangon na margoar manutur hutasoit nung ngabe marujung ngulu. Ia anak ni si nomor 2 na margoar Marlin hutasoit mangalak boru ni rajai boru regar sian huta sidipuan manang au sendiri. Di basa-basa Tuhan do dihami opak dadak. Sada mai bawa 3 mai boru. Ia boru siakangan namargoar Esrawati boru tasoit nunga marhasohotan tu anak ni amang boru nami marga behasibuan sian kota Bandung di basa-basa tuhattado di basa-basa tuhattado sada danak bawa ni mana margoar mengiring Natanael hasibuan manang ninina. Ia anak nomor 2 margoar Wanri bangun tua hutasoit nunga marhasohotan mangalap boru ni rajai mangalap boru ni rajai regar sian huta sidipuan di basa-basa hutwatta dosadak dan danak bawa namargoar Sihar Immanuel hutasoit manang nini molo bapak ni si Sihar manang paromeki manang nini nai omma na di siabukon si tio tukko ni day nangon. Ia anak si nomor 3. Ia anak si nomor 3 ia anak si nomor 3 imana sian au sendiri namargoar Repri hutasoit dang dope marhasohotan marenganan di kota Bandung. Ia anak si nomor 4
namargoar Mary Christine nung marhasohotan tu anak ni amang boru nami marga si Marmata sian kota Bandung sonari nasida di kota Bandung mau lihat si nomor tolu ia anak ni ya si nomor tolu namargoar manatar hutasoit mangala boru ni rajai boru hutapea sian huta parsoburan di basa-basa tuhatta do dinasida tolu danak 2 Mai bawa 2 Mai boru sadama bawa dang adong dopen namar hasohota ia anak si nomor 4 namargoar Mariston hutasoit na mangala boru ni rajai boru pardede sian huta si pahutar di basa-basa tuhatta do dinasida tolu danak sadamai bawa 2 Mai boru dang adong dope namar hasohotan di bagasan parsikolaan dope nasida ya anak si nomor 5 namargoar Maraden hutasoit mangala boru ni rajai boru ambarita sian parapat di basa-basa tuhatta do dinasida 4 danak 2 Mai bawa sadamai boru jala di bagasan parsikolaan dope nasida ia boru ni damang dainang si nomor sada namargoar Maslan boru hutasoit namar hamulian tu anak ni amang boru nami marga si torus sian huta porsea di basa-basa tuhatta dos datu nasida tolu danak bawa jaladang adong dope namar hasohotan ia boru ni dainangon si nomor 2 namargoar Marsaya hutasoit marhamulian tu anak ni amang boru nami marga lubat turuan sian huta si pultak si borong-borong di basa-basa tuhatta do dinasida opa danak 2 Mai bawa 2 Mai boru di bagasan parsikolan do penasida ia boru ni dainangon si nomor 3 margoar Marsaulina hutasoit namarhamulian tu anak ni amang boru nami marga sembiring sian kota Medan Pasur Batu di basa-basa tuhatta do dinasida sada danak dang adong dope namar hasohotan anak malima paromai malima boru matolu hela matul pahopu sian anak bawa 10 walu halak ma godang nak pahopu sia boru walu halak ma godang nak ni dainangon 2 halak punguma sude poparan ni dainangon natahulong yon 44 halak jadi songonima amang inang suri pada akahula-hula nami apalagi matutulang nami saluhutna jujur ngolu ni dainang nahupaboton hami tutonga-tonga muna saluhutna namar goar namar pangiduan mahami poparan ni dainangon asabon hamu hami di saluhutna di bagasan tangyang muna tutuhata bardenggan basay asa dilehon ni hami haipason habis taran hagabeon doho gabe dolmaon suang songoni manang gagjang di umur 7 naryon molotung adong amang akainang di dainangon ulak kosodit nanaung molotung adong hasalaan ni dainangon marado pon hamuno sa luhutna hami sian keluarga besar opu siri hayuni mangido maaf tu hamuna sa luhutna dalam mulutung adong akaparetong manang utang ni dainang hami poparan na dalam lutung adong utang ni dainangon adorang dingoluna pradedo hami majalo di haroromuna laho pasehon naho bartusi suang songonima muse molutung adong
Singir ni day nangod di masa ni ngoluna. Rarido hami majalon dohot, majalon tuho partusi. Jala jadi marpahop pun jadi panipulu ni jujur ngolo ni day nangon natubu tanggal 5 Juni 2024 1924 dalam nunga merujung di hari Minggu tanggal 5 April gajang ni umur dilihat tuhatta dinasida 82 tahun ma songonima jujur ngolu ni day nangon nahu papoton hami tu hita salu na nalulu mau liate ma horas Lima dihitakkan amar hamarangi songon hatani nama tua nama doko tapak na do tajomna rim ditahi do gogona isok kita sudah marna tapak asa tajou do ngatubuta siap pinopar nyopungta borsak bimbinan na adong di luar desa na ulawan don taparohaon do suaraon idea jongjok kita sesudah jadi songonima di hamuna dongat tubuh nami Gabe, raja setiap haroro nanung angati sana bahulala hamulak ke rajak gua tak turun mata turun. Sanom mahita. oh lo sanima hamulak ka dongat tubuh Gorok. nang Roma raja ni dongat tubuh nami lau madapat to kami akan makaholong yami baik dawang ma rajakku sito guna huduli Lalu kisoma para masuk ni napakalami magkabasuro. Isalo pagkabasuro. Kisoma. Para magkabasuro. Isalo pagkabasuro. Lalu kisoma umasok ng baro. oh lakuak ka raja dongat tubuh oh rasubak ka maguda oh Mulai ate jumulo di tuanta. maulah Mulai ate manang dita lunata. Lumoy ba diamu? Keluarga besar upuras nawati. Horas mardongo mulai ate. Horas bagasan hai paso dohami. Rosya tonga ni bagas nami be. Madaboto kamusu bolo dia bala tikion. Saat kami di tonga ni alamamu namarapang namar jualon. Siala ni masuhud nami. Jumulo majo pasaat kami. Ulaon saur matua. Nak bola doho no be namarabot ni roa. Saur matua mak. oh lo Gabi mak. Alay adorak so. Marua de beta. Nakanin sesuai di panggoraon ni dihita. Nakinung atakas panaboli. Si jalo lapan, si jalo sasap. Sonari pe pertikienon. Asa martangka pajojori. Angko di dorata, dosurata. Perjulo majunata basahat, songon hata soasi. Sia si jalo lapan. Wala jana mi. dos rata dongat tubuh Gabe jala oras. Pasahat tayo ma. Tu sian si jalo oh panabol. Dosurata. Mulai ate ma di kutuata, mulai ate ma nang dita salutna. Song-songoni dihamu bapakku do akka bang ni badison. Hami rodo sian anggimuna ima panabol. Nado do hami among parlau ni nangon marhabut ni roha. Song-songon dila abang. Jadi haroro nami dison dang na bola na nawarmuguro nokudang na bola naguk siberon nami asal materi da boy ku baba oh lo nak gabang kuda na atung sadia penong natuk gugo nami nalau mangurubi hamo gabang kakakku oh lo ngi ba tuhat tama namanggoki akka naungurangi di tatalukna mulai ate hebat itu pinasahak mamu sih di bon hamiro ira gatini poraspir manang eme namar ludui molo ditoba alai molo tumpe songod dia dangalani balgana asaniahan dangalani me asani tarikor tangyang nami itu tuhani nyatang nama masuk hami tu hamu do nami hami anggimu namar tangyang do hami tu tuhani asanggiat tujulon narion di hamu sudah pinopar ni nyon
opung boron asa di pasu-pasu Tuhan ma sudena dia ka keluarga masing-masing dia ka ulaun masing-masing do dia ka partikian dalih heti asa martangyang do hami tutong tutuhani songon di nama dua madap konon di hamu sude pinoparni no na 2 tahun asa palitang mapagabe tumodal si tabuan ari mudo gabe molo totok kamu marsi paulolo Matutulong at main na hotang tu dia mo mangalaka tu sima totong dapotan nakka matutu. nung ngasongonon sa urma tua non upungon balgama tiang ni rumah balgama ni tiang ni sopo nung nga si kajang umur non upungon say ugajang ama umur muna akan oposo Matutu. si dobuti mahami sian si Jalo laban. Atok sok nido na kami parburuan muna. Sudine ko ramune ngalengka beson. Sampai sahan na kinikubigi tutang kanal 5. Olong. Tong adong beson. Jadi mulai ate maka dirajai molope songo dia nabui tarpasata miak kerajaan mi dinalaho madapat kamuna. Olong bro. Senggia ma gabi makorhon las ni roha. Jala makorhon pasu-pasu. Terlumowi ma dinalaho pasikopon. Natulango tu pardianan parsato kinani. Tuan nabasa ma nama dokannya muna anggiat boy sikop. Ibaga sadami do tolong na siya. Matutu ang bro. Molope otik sosaria na pasahatan yan noon. Anggiat ma makorolas ni roha dal makorho pasu-pasu asa horas mahamu di nama jalo horas kami na pasahatan. Matutu ang bro ko. Terlumowi saat kami perburuan muna saluhuna. Mau lihat raja ang bro. Si jalo pasu-pasu hamil kerajaan. Olong bro ko. Luhut lah mahamu walaupun padang tolap hupadohi hami alama mering ditiki hita dang bohu alusi hamu nasada persada alai songon nani rok batua ma dohonon nami balitang main napagawe tumudal hosita duan arita matong namar dongat tubu doh namar boru namar bere gawe alat akas dohita marsi paloloan songonima dalan nami makamolya tehon tuhamuna sa luhut na rajani dongat tubu nawe dohot boru bere iba bere nami butima jaluruk tu siyak ka rajakku
roda hitam manoban. Jadi hasahatan nai mah. Hasahatan nai Jadi songoni mah dihamuna pada nami. Abang mamang korang. Iro? Oh songoni mah rajaku jolo hasa si tiu nai mah jolo masuk tasa pasar kami. Ano makan iya jolo do jolo panapoli sekalian. Mulai ate mah dihamu raja ni dongat tubuh nami haduli nami. Su bolo dia pala tikion. Gabi, amang udah. Raja nami takas deui. Nung di pasat tamu dihami. Jud pagori ni hasahatan dia pala tikion. Oh lo. Las rohan nami, las nang rohani badan nami majalo. Asa rohan nami masuk nami di batikionon. Asa bago doon mahal tu. Dulu dotong yang guna baru bian. Horas mahami raja dongot tubuh na majalo. Suak ni boruta beuru bere. Tu ibas na mahamu. Suhun nami na mga lihat. Boleh mah, suhun nami. Si tiu nai nama. Oh lo dosurata. Pita. Tole dah bang mama jalo. Oido. Oh. Jadi, abang namalo nami. Takas dari boto ama ngasih pul nami baru laon. Di hami ni nama rongat tubuh boru bere. Asa tinawin na itio ni bayam batu panohatan. Baik damang si tio baru mutu asatan. Asa urok kami tolu ali horas. Baik damang. Oh, jadi tetap kita mengarah di son. Tetap kita mengarah di son. Idea. Nah, mari bonita sakku ya hamon. Mengarah di son sudah. Tulang na basa. Mangele johami sa tokinari. Tulang na basa. Tulang namin siya turi si basa hon ide nangon. Dos si basa petua. Mangele kami sa tokidjo opung tulang. Dan pola sa dialiling asa ijo kok kami jo si matua ni boru nami. Iya. Sonari bertikyanon. Iba sa hatam itu hamu amang boru nami. Si matua ni boru. Si Aro tupo ko dalam anon. Siya kami. Si matua ni boru marga situr. Nabarlapatan do tutu di aroro nabi ima. Di berduaun ni dainang natahulong yon. Alani rohami ya pala tikyon pada betok kamu. Alai rete ni ula-ula. Kami tang nasilet pasu-pasu. Holat tangiang do. Daboy tarpatu bahan. Alani mangido hami totong. Tuamat nomor 2 de bata. Asa angkiat. Di burian ni dainang natahulong yon. Totong dilihat di hamu pasu-pasu. matutu ang baru. Sur di pasar yon gabe matutu tong nani ula. Matutu. Ala ni ison nomor 8. Di harona be ala gudang dohata si dohonon. Olong baru. Sihir doa. Ison adong dohu patu bahami. Di nomor 8. Bohado di harona be mendapat tok kamu langsung. Idok mahatana langsung saudara bahami. Songono ma amang guru. Amanying ka waktu hita amang guru kuda. Pasahak majolo tuang kipar hudulmu. Si hopping. Sadaha baru dusain dong ani pasahat teman nok kamu na silua mu neng. Oh lo. Adorak so pasat. Oh lo. Ratane udah. Adong do son hupa to bahami. Otik susah dia pio. Nabuy terpato bahami. Nabuy pak gemu. Sukut. Susah dia pion, nabut saya kurang ma pinasu. Matutu ang baru. Upatata mi pa. Si hopping. Jadi halaro do na satu ba majo mandok hata. Si hopping ya, sodo na sida.
Mulai hati mah di gora-gora ni tulang kami ulah-ulah nami. Gabe. Soni do kau ulah-ulah. Merengket aja kami nak marah-marang. Soni do bang. Di sitano di dege sido langit di jungjung. Bolotung peho pas haton hatan no litu ulah-ulah ta. Kung sada hata mahita bang. Pas hata bang mak. Jadi mulai ate mah di tuhata, mulai ate manang di pungata. Hebat itu ang bro. Di gokodo jojo muna, ima rodo kami simua tuhan ni boru muna sa si hobing. Olam Sungod dia benong, na boy tarpatu pahami, songos siluan di tangan nami, tang nama kulit kami, tang nama tuis. Ang giyak ma tujulan na riyon, martangnya kamu, raja ni hula-hula, tuhami geleng munaon, asa balgasianon, boy patupaon nami. Song-songoni, di persaur mataon ni denangon, naturuk berduka cita ruhami. Tungotik, sesuai dia pe na boy tarpatu pahami, songog gati ni teras bunga nami, lasma rohamuna macaloy hula-hula nami. So ni ma kata sa kami sa sikabing mulai ate ma. Maka tayo mahita tulang. Olam bro. Mulai ate matuturi tuhatta, mulai ate manang di parsauratta di baga sa partikyanon. Di sonro do hami tulang sian simatuani borumu marga sembiring. Olam bro. Dohot dongat tubuna silay sa bunga may narong di luat desa Sinapangon. Ima di namar siya itu tu di naong di alap tuhata nat tulangon nani haulongan ni roha siya tonga-tonga ni keluarga ta. Naturuk berduka cita dohami di parlaoni nat tulangon. Alai tulang torok sopiga pehami nuaing naro di bagasa partikyanon lasma rohani badan muna lasma rohani todi muna di Olam bro. Jalatangnya kamu nama tulang. Apalagi baga sa pertikianon abang nami ih. Marhabok ni rohado abang nami ih. Tangnya kamu ma to amat nomor tua de bata. Asa anggiat tumibu. Tarapul rohani abang nami ih. Tuak ka ari namang ihuton. Jalalas di pertikianon tulang arok kubuat kami. Songon siluan di tangan nami. Songon gatini ilu manetek. Otik susadia itulang nabasa. Lasmari rohani badan muna. Lasma rohani to di muna amat tadi bata amat tong namanggawi pas-pasuna tua muna. Dapok matong dohono songon na niro na matua. Topak ni siap balo para saran ni pidong siliang. Horas mahamu tulang kami nama jalo. Suang songonima kami nama ngalia. Sidong kami tulang. Mau lihat raja yang boroko. Siluan di tangan nami sian. Langsung dah. Si matuan ni boru asa baik damang ma musik na hobar tusi. Iya. Olah. Si Torus, Jalo. Baru si Hopping.
Marbaboy may na marbaboy na maparbabo mano pinopirobian. Horas mahami na madyalo. Songsongani mahamuna sa luhut na si matinuburo nami na mga leyan. Songoni mahata siya kami. Sidok boti mahami ak kerajaan ng baru. Songoni madihamuna kapatid nami. Pasahatamu ma jabarni si matuan ni baru nami. Sitorus perjolo. Sitorus. Baru tu si Hoping. John, tonga-tonga nyodo, ya birang mon. Ya, baru sembiring manang pesilahi sabungan. Songoni majora janang borokku. Naboy. Itu lang. Hupatu pahami marado pokamu tarsongan hasiani nata buat di bagasa tikyon hubun waim pa hupasa tayo pertikyan o tuhamuna. Dedok rohnya langsung si tiu-tiu nih, matul. Hamido majalo Mau bro. matulang. Gabi majalo horas songoni ma di hamuna mau panggol parko sinami. Tinahoy na muel tiyo binay matupanahatan. Badamang magodak si tiyo tuy. Las badong mo matu hasahatan. Dihamu boru nami, ala neng tamu-tamu nama raja ni udah ulata, mangarade hamuna, asa tatamu udah ulata, song-songoni madihamu tulang nami, siaturi siwa sabun ni dai nangon, pertikiano di basah hatami matuhamu, tulang nami, siaturi siwa sabun ni dai nangon, mangarade hamu tulang. Ala neng tamu-tamu nami nama raja ni udah ulat nami, Badamang mana o partusi Pangulo mauling-uling kami amang namalo namin. Gabi amang gabi. Dihita. Tahu-tahu hita udah-udah.
Asa mga Horas majalah gabe, gabe majalah horas. Amang moruna burju, na poru nami akabere nami do, ibebere nami besaluhu na mahamu na pinopper ni. Ibodo namion, manang boru namion. Dinarohami madaboto kamuna di bagasan haipa sodohami. Jalahamu pe totongdo di bagasan kaipa sodabotami. Alanita puji Tuhatai. Marhide-hide asin ni rohani Tuhatta doon na pangaleon ni saluna. Amang boruna berju. Rohami takas subotohami. Ima naung marujungolu naung sormatua do na borunami do iboto namion. Alay dia kahatan non boy mapasaton. Alay pali perjolo majo amang boru dia kahuti-huti niya kay nata pasaton nami tuhamu. Gabe tulang. Molo tungak kana binon ni nata penang emena marludu na olo marludu. Asa marludu mari hamuna parhorasa panggabio tupahan ni Tuhan na martua de batadi. Matutu. Asa natoto Tuhan na mga ramot. Asa makira sen na daw majo sen na sumoro dia kapasar pasama o tapasarian. Gabe na ni ulamuna sinur na papana muna tu horas na mahamusaluna. Molo tung narope mapona ka parbuepir. Asa dohonom mahatan ni natuatuba. Asa pirma poki bahul-bahul mapasalongan. Pirma to di muna sa luhuna pinopar ni iboto kondo porunamion. Julu-juluma dalan ni panamotan. Matutu. Dari soni mahatana. Jadi open wide. Buha. Ayo pasak jo tu tulang. Tulang siaha si majutak. Tulang nami sihaha si majutak do sihahat. Hata niya kaparbuer na daw rupa sa amat tulang. Oh ito. Oh. Jadi soni ma, asaw pasat tami ano pinatutulang namin at amang boru. Gabi tulang. Jadi omma, amang boru. Alabi na rektik ko na lamagadyang nuayngon. Jadi diak kados ni roha. Mula siya kami kahula-hula mo nuayn. Na si pasaton nami ba kuradi marofamu amang boru. Gabi tulang. Hata tulang ma. Sahadi taringot tu ulos nala si pasaton nami. Ima ulos na gadyang ulos si toro rap. Perjolo mahuguraw kami majolo yanakon ni iboto namion. 5 ma anak 3 ma bor. Ima jo tahap pertama. Walau pasu-pasu na siya Tuhan tayo. Alay mga pasu-pasu mahamuna siya kami kahula-hula muna. Hamudoro asa huwa to kami tulang. Nadengga tulang. Dari sonima. Aboy becalope musit naon. Gabi tulang. Amang namalo nami. Aso pasatami jo ulos tuwa kabere nami sa luna tubo ni. Boro nami do iboton nami yaon. Nagirang-girang ngay jo man. Asa girang mga pehot jo. Ban matin na upartusi.
Rastonu ti mate amang boru. Gabi tulang. Na parjolo mamuse. Giro parjolo te pahupusian nak kay botona. Buhado. Sian Ibotona do parjolo. sian anak dola Sian opung. anak do. Ido tulang. Sian ido ra parjolo tulang. Pau punami ba? Marudu mamuse tu iboto ni laikon imana bornya kaberekuma. Tulang tu dia mama seroham. Nawar hawarang kira kaning gado sorohanami abakam majalo. Awa awal tubuni yang kini babatuan. Musik nyon pahop bumi nyon nini mi. Oh la. Pasam. Sorpi matulang, sorpi. Iya, sorpi saya dah. Oh. Pana ba? Sapit tapi lagi di rohan. Baha mang boru. Asyong nanong ngopi usip-usip na. Ay patar-patar mbaba. Maloro hay mertono na. Wah. Asaw pasa toko muse. Habe. Jarion. Bertapa-tapa do kana uli na denggan. Asalam tio suara ni persinabulo. Ahularang walujon. Gabi jo tulang. Mulai marujung ngolon na borukon. Oh persinabu tu persinabu mazonake.
tersong ni mana ulala. Apa arang ko song na so ulala. Iro. Papuas besude. Wah. Donon nami itu hamuna. Jadi panipuli ni hata nauli hata nadi ka donon nokote. Ada tong horbot sa pangnawalu may perbutuhan mga lilit. Di balian domang gagat di hutan doy margalung-galu. Di sudena hata pasu-pasu no pasatami itu hamuna. Apu hamu may marto nga di jabu. Horas majalagabi. Horas matututulang. Abu tertutupo namang baru. Satap kinari tulang, adong sidohonon nami, adong sihu-siuponon nami, turajay hula-hula nami. Ola mang baru. Nang matuadulok, iboto namin di bagat sa tikyon. Roro kami siyan, tulang rorobo muna. Ima siyahan, dohot si majutak. Ola tulang. Tungsong dope, roro namin akamang buru, balas maruhan ito di mula semarang gaging muna. Ang giya malam di dapat hata dia mudos ni roha. Sada mutulolok sada nang tuturuan. So ngani mapakidon nami. Matutulang. Maritei sesuai do kesepakatan na bodari di Tonggoraja kamang boru. Ola tulang. Ay bolo perbobir na kita susah hata. Masih sada hata nak. Nunga nak kaling tulang. Asi sada hata be hamuna. Tapi mula tubuh. Olo, tirma to dinami tulang. Molo sesuai do kesepakatan kamang boru tulu masyak kami ulos rakot. Tolu tulang. Jadi kalau rohanami bahasa ada mau tua anak, Olo saya ada tulang. tu boru, saya ada mau tu baupu. Gabe Songo ni, tulang. Mak. Pahopusian anak dokat tulang. Apa pusana anak matong. Jadi Ada songo ni, baru Mak. hatta. Ala dua dong kami Pasal kau membantu anak saya. Ya, 5 juta. Si Kobi ma anggi doli 5 juta. Mulai tema dia baku. Mangalih partikin atau tutu dia mereka si mujutak. Jadi yang baru nak kaning ngwa diatur hon abakku. Songo dia parfiat ni uluson. Gabe. Tolu ma. Terlangsung maju di segi. Perwahot sama katai. Pas. Neng pasato nulus sakot nama ami tu rajan yang baru nami. Padang ma godang nobar tu sih. Jadi mulai tema nungga betutu sahat ulos sakot anggia batutu so parsakot ni ulosi sakot ma tujulanon sure poparen naboron sakot akan nauli akan adenggan di sure akan poparen naboron iba asas don nai masong hata ni upasan nabat dokon napurat di bagasan dagan ulus di bagason di hamid anggo namang ulusi badan ale tuhatta do anggo namang ulusi todi. Matutu. Korposi sabang dawalu perbutuhan mangalilit di baliat do anggo manggagat di bara do anggo marngalu sude hatan dauli hatan adenggan napi nasahan yakka hula-hula muna apu hamu mai martongani jauh. Matutu. Jadi songoni majo hata syak kami yang raja yang baru pertikian ope di pasata matu raja amborai margasiat turi. Ngihuk muse perbuai pir asa pir matutu todi nami tuari namang iu balgahian roham di ulaon ni dai nangon laos mangihuk musero di buan
raja ni ula-ula nami, ulos pamiari, ulos nagajang, ulos itorok rabu, anggia matuari namang iuton, saya piar madihami hai pason di pamatang ng partodion, tiar akka dalan nami tujuludo tujai, las bidang matutu bari nangon, di pudian natuari namang iuton, torok rabuna, torok matutu pinoparnidai nangon, sian anak siap boru, saya ditepak itu hatta itu anda mangiut, tulang nabasa, molo hami anak kamu, hola madok mole ate do, alai tulang, ala nungarona ki kamu manawe hami, do pasahat, tamiangmu tu hami anak kamu, hami be akagelengmu, neng riting do sude maniuk kamu na, bolo tumpe songodian non, jari-jari minami 10 pasapul sada si majusung sotong manarita pamatang ng partodion ni raja ni ula-ula nami sa luhuna asa jengga-jengga do pinasa tung songodia be soba ni uhum nami sotong manarita pamatang ng partodion asa rohami maniuniuk kamu amang namalo nami Dari Sony ma eroin na abang baik kamu ma naho partusi tempat asa roha lao tu hami maniuniu raja ni ula-ula nami beda mang ma Tambah julung ma.
perjolo amang beru. Ala gudang goda wana huharaham na maghutukan. Ima hatana akapasitu natong gimano. Ano dohilalaya mang beru. Ano perjolo mabuk kucinay. Betong. Bahay masani. Wala song kami amang beru sonon. Dak pola gwar-gwaron na amis na perjolo dia sordak-sordak nga dia hacik-kacing nga dia sileting nga na dak pola. Pwede dokot tulang na basa. Babungu masude siyan nasa roham. Iro donon na. Boleh ate tulang. Yang akan tulak kudu seluhu. Takas di babereng-berek kamuna di masa ningulu ni iboto mo ne. Hitung taon dok katulakku. Marosa debotok kamu na las maroha muna tangyang munay ma to hampir kelengo muna sa tujulan nyarion asa terpatu pahami sa kas pras rohani mu na tujulan nyarion puti maroha dok kri katulakku puti ma Orang goso. Ala nunga simpul do dia depok kami raja. Audo raba. Ido. Atong ban matulah. Nama lo nami. Gabi mak gabi. Kalau ngasih pulau cara nami ba. Jadi ido nama tua do. Di balige do enak natio. Para apa do panatapan. Bae masih tio las padom do hasahata. Duk simpulon. Mangaraja matulang nami siya turi. Ibasa peretuan di dalam. Ora. Dihita ala neng roh ulata siat turi siwa sampai tuan ida inangon dihamu buru nami disok kita manomu raja ni ulata partikiano di bahasa hatami tuamu tulang nami siat turi siwa sampai tuan ida inangon nami manoba doh mangadopor raja ni ula nami tulang nami siat turi siwa sabut ni damangon badamang naho partusi ase tamu amir raja ni ula nami
dos merohata dehi dan maranggi lububi uba kami eme na marludu ma dihamu parhurasa panggabian tuak katikin nang do Matudu. suang sone parboy pir pirma poki balu pacarongan pirma to di mulu salu asuton jomo ma akka pangomohan Matudu. merdo mutusia te terlangsung mahita te tabain ulos paniari molo siya kami tulangmu hubo todo isi ho isi a asa tropik kiri hamu na hodok kone Gabi itulah. dangolo au perjulo mangaliat si nomor 2 ulos solonge na pehulopit manang siat ONJP kirim pamu tu Sri Wahyu harus dapat nang berdosa ho sugu sude kapoparan ni na burukku siak mana sudah pajupang pihabu sogot sian katerpos petau kiri pamu ulos no pasahaton anak do bere anak do boru anak do wi ido babuang buar musri Wahyu ayaw do madiri do tangak ko do tekkebe Posroham tulangi pasahat tami be. Betul. Maksud tu naksoon nagkaningao parpudi ulos ay nang ulos rapitiro pasahatok ko si nomor 2 sa mana mangalui boruna di mana orang kau iman siapa bapak ne Gabi itulah. dosa musal hubdak kapaparan ni ibotokon aw pinako nomor 2 salah hubotun na yaw Gabi itulah. sakap do datwari ro dibuka mo nang gopal sa tokkit here bere kopong na tok kecap pidak ko bereng yani ba ay hubotun ni dia hubotun ni dia isot do jolo dok Perjulo iya, di rumah sakit Reno Pita. Ada kon mutua. Dia putih saudari. Kumaha tu do? Au nomor 2 saruhi pada hukuk ke Tuhan musalhubna. Una hamu pe nomor 2 sahamu asade yes sabu di lieu di patah. Di pasu-pasu di patah hamu sudi poparan ni. Na poruko. Asana pata tua hamu sogut. Una ngalani dosa sautiki hamu gabi terselip di bait di patah. Dodo honok ketua muna posihat itu langon nemu terserah. Alai jelas lu honok kui perdaging uni babok kru Tuhan musal hudla. Jalau penung berbaris sa humay seropi itu perjolo dulu anok kui itu siya kangani pas hatok itu si nomor 2. Mana songo dia belu si nomor 2 pas hatok itu ibana terserah. Sri Wahyu. Kalau nu pikajeng ni baru-baru ku Tuhanmu Sri Wahyu prihatini. Haru ayaw berdiri, ay tay tangak kutek kinarum manik kanida. Posmaroham tulang dos petahin nami. Lomang yaki boru nami. Ulhami na pesone ki hurokon bajo sari marolopolop to dike.
Jadi mak, so ni pada orang naik itu hampuran teringat tu, ia nak kodok tuburu teh. Jadi pada orang naik mak, sada mempercagoman kau pusia anak, sada kau pusia buru. Dia musya itulah. Takas dohubo to nungalau lai nami dohot iboto nami syakangan dohot iboto nami natusina beban. Alai sada-sadama boleh kai manuang tu tubuhnya anak ba perkumpulan masude tubuhnya lai ko syakangan sude tubuh para nasadama. Buah bang. Ay ngamali hau perbusiki pada sebekku pada suasri. Si foto kami, ipoto namin yung marnini. Pasatay matuhamu, paturuk kau matuhami nini ne. Ya, ulos. Ni urut to jauh ni koni kami. Si paset itu persaut, buhape sudah ulau non, saut seluhut na ulau non nelo di persaut doh pasahap matu, bapak di si pasuk pasahap mak, alani bayi macam kudang ini pasaton nabe matu persaut ni hasutun nabe di tulang nabasa di bagasa tikon, molo au holat to di mi bedo tam yang mi, nama masu au hujalo doi, ido wolo songona au tulang, lasiro aku tam yakko tulang. Tuari na bangi huton. Hola nido nobu ubalga diau tulang. Bayi bagudang naik adang boy jadi ulau nom molo se ulau persaut. Bamba songon dia pe. Dan kami opong lah. Hamu bonani hasuton abehadong dope dipikiri rohamu oradi dope hamis jak kami opungmu di bagasa tikon. Kami sungod dalan ni tangang kami lao pasatulus mahami tuak kabere namion baik damang ma pataru mahami do uning-uning kami.
pasahat tayo matutulang namin. Nakaning nunga ipasa siat duri hira si bubunan namin si ada saut tamin. Gabi itulah. Hira ulus tuluma si Tonggoraja dihita. Jadi si pasahat okuma. Bolo dia mau gelenga saya beramuda dia besar saya ada lenok. Doli. Di pinopar di puranti saya ada. Gabi Baru itulah. boromuna masa ada. Gabi itulah. Ngadoja na parpuru-buru gelengay. Bamadolo guna marhoy-hoy. Anak kokido hamorao. Sangani mahasatan niulus kami tulang muna. Dok kumahatau pasa si durima jo monokon si taponga. Saya tiur-tiur mah dia pasar dan jala dorma ya barutunga. Matutu. Radot kabariban nami. Tulang nabasa. Ula nang pesibayan na suswadia. Ala ni mangaradi maraja ni ulola nami salu na asarohami anak kamu. Lawan niu kamu. Diamu pada nami. Baik kamu masuk godang naho bartusi neng Roma kami maniu raja ni hula-hula nami. Gabi amang. Mole ate. No pangarita dapat nami.
dia ma pasahaton namin na purat tiro daw sihol ni amang boromon. Ay dia abang Siatori Siregar. Ngabal kahiyan ni Opong natulak. Aka pasu-pasu di abang nanido ni pariban ni Jadi tuna marhamarang kipahita buhahita teh. Bubilay nami to katikino sa tabasehat teh. Asa lasro hanya buya mangula to katikino. Atau ko pasatay matuho majalo sitio-tione. Jadi sangoni mak dihita napungon bonahasuhu to margahuta soy noaing alanung ngasih kopak kaulota. Gabi. Jadi dia mau permusik nami. Gabi emang. Alah sasekop saluhuna asa saha tua sa pangkawian. Pai damang makodang si tio-tio laos pai damang tu kodak kesehatan. Sada dua kali. Ora. Di pasahat kami mah tudong akutan nami manang nadotuan ni huton. Asa tiroya muna musehami. Tu dia maita musehamang natutuan. Sonani ma dihamuna sa luhutna akan anotang nami. Bertungadok kamu na naing marholong ni roha tuhami. Radedo hami di bagasa tikyon. Masuk mahamuna siya na pirang namyon. Keluar mahamu siya mun nami. Songoni ma dihamuna parkos sinami. Baik damang ma godang naho bartusi asaro akan anotang nami majalak kami. Maulia tema di hamuna sa luhutna di akan anotang nami di akan marholong ni roha di hami.
Saya itu sehat nama hamu tujulan narion, saya dipasu-pasu Tuhan makan anulan di tangan muna. Songon nani dok ni nama Tuhan madohonon nami. Marbabo nama parbabo mano pinobirobian. Waras mahami nama calo songonima hamu na saluhut na nama ngalean. Songonima hata siak kami bonah suhuton makam. Tasoy, kelog tasoy. Olo ina. Kami siang gereja tei punguan peradi Kamis do amang situa so di pertamiangan. Jadi benon nami do ede puji-pujian Tuhamuna. Song lima. Olo ina. Tisonro dohami sian punguan ina na adong dihuriata na mekmeti. Ima na manungguliha porsiyaw muna marhiti-hiti nami na jepeti. Jadi Tuhamuna disonro dohami sian punguan inay na petuduhon na dohot dohami marhabut ni roha alamoru sadaruas ni HKBP na adong disinapangon. Disialani hola manukoliha porsyamu na dohami hasuhuton nami. Molo hamatean jabbar ni saluhu doi alai marsihatopi doho marsijului. Tison rohami madok Tuhamuna sedema rohamuna lau paborhaton inang tanang jumolo modingot tuingana parediana parsatokinani. Molo hatain nama tua madokon molo halak nasohot sia julu do haulionna di parrohahon. Alai Tuhamuna akka geleng nina tuetuon terlumobi inang nang jumolo modingon. Dung borhat anon inangot tapa borhat. Di pudian ni inangodo nagabe si birengon ni akka siluluan na toro. Jadi sialani songon hatan nama tua masih dohonon nami Tuhamuna. Dibuat malili nirahut masapu. So tung marsali si hamu akka pinopar ni dainangon asa hamu dapotan pasu-pasu. Matitu. So, adong disod dibuan hami sautik. Songon gatini ilumanetek sian huriat na meti. Songon dalan nami mangidotangi yang tude bata. Molongo tipe unang tudal hokamu, godang unang pola halasok kamu. Alai, molo tungo tipe, molo tugula benomuna se tutongkina, molo tusira se asimna, si sededei mahamu di parlaoni inang nang jumolo. Matitu ina. Moleate ima sidohono nami sian punganina na adong dihuriatai. Moleate. Surgoi yang arong besi ayo disi. Surgoi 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 yang arong besi ayo disi. Amar loksa nongsa hatu si kuminganan nasai dekani. Au nang domu mau dohoti go malas ni rohaku disi. Surgoi surgoi yang arong besi ayo disi. Surgoi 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 yang arong besi ayo disi. Nama kirim rohaku diso prema sawatu sinangawo dai tiawale Tuhan tusi asarap dohot ho audisi. Surgoi surgoi yang adong besi ayo disi. Horas. Iya, Saat ini Tuhan masih izinkan kita masih memberangkatkan Inang ini ke tempatnya. Inang, selamat jalan Inang. Tuhan telah Inang telah memenangkan perjuangan Inang dalam pertempuran Inang di dalam dunia ini. Ya Tuhan, Inang sudah ada di tempat Tuhan di sana. Ya, begitu pula juga buat Amang yang ditinggalkan, Amang yang sabar Amang. Ya, jangan bersedih. Biasalah kita ditinggal orang pasti bersedih Amang ya. Tapi jangan sempat berlarut-larut Amang ya. Ingatlah anak-anak masih juga ada yang mau dilihat gitu ya.
Dan begitu juga buat anak-anak yang ditinggalkan inang, ya. Jangan bersedih, berlarut-larut, semakin lama semakin berlarut sedih dan kesedihan. Percayalah, ini sudah yang terbaik buat kita yang diberikan Tuhan Yesus buat kita. Nah, karena pastilah namanya umur pasti ada batasnya. Mungkin saat inilah umur inang udah diberi kesempatan. Nah, sekarang dia sudah bawa dia ke tempatnya di kerajaan Allah di surga sana ya. Itu cuma kita doa kita buat inang. Sekali lagi selamat jalan inang. Salam. Halo musik nami. Asaro kami majalang hasuhuton. Ban majo musik na bartusi. Mau lihat eh. Basa mengelek kami Tuhan Muna bona tulang siburian bona neari siburian la sudur manyak kamuna akarajani ula-ula namara maranggi siregar nenggolan si mamora siagian silaban molo hami keleng muna mangidoni Tuhan Muna sisado duram mahamuna asing penok katana sidok na di manamu rajani ula mengelek kami Tuhanmu partikianon nga sangon na asing kordang nilang ito tulang. Alaneng Roma, raja ni ula-ula nami, bona tulang bona niari, dot hula-hula na marahawarangi, hula-hula barsiat, dot hula-hula si majukot. Bay mamang panamunumun sa tamu-tamu hami, raja ni ula-ula nami.
Hipas do kami naro pada botok kamu tubuh guni alam munon. Jala kami pe hipas do tong ro kamu pe hipas do udah bot kami amang boru. Amang boru. Gawe tu. Songo dalan perhitian di tangyang nabi naking amang boru. Pada botok kamu na tubuh guni alam munon. Ima dinong sarumba tua na boru nami nataka holong yon. Amang boru ima songon na hinuti na tulang mo nakaningan songon. Emenolo maludu. Dalam nitang yang nami matongan emang baru asa maludu mabang gabean maludu parhorasan maludu nang kasyaman nitang amuna amang baru do songon hatani poras pir asa pir mapoki bahul pasalongan pir maton di muna saluhu na paparan emang baru nami luzu-luzu menang kadalan ni madudu ima taring opar buah pir ido aku terlalu mobil di hitan narak masuk kita nak kaning sadahatan bahita dia kahututi ni nata. Atong idok roha tersongon mate dihita namar hambar gili-gili tutur kita idok roha dia kasih batu potta nama perjolo masak kami teh molate jadi songon ini mamang baru kami itulah masalah roha nami hidah kami hamuri dik kamu pewaran mamang baru nami dia kan nomor tinodohon anggi matong 17 sereon lam tu sadana roha muna asadabok songon dot nama tua asta pula si bagading tutorua padingdingan horas samuna maramarangi jarto tong marsi pering-iringan madudu amang boru dipinta ni tangyang nami huwa kami di sor songo perbuan ni tangan nami sesuai tong korajat tanabu dari amang boru amang boru anggorohan nami nabu dari huigil dunyan ala hami bona tulang naik dosudi hamu ulusan nami ala sesuai tong korajat ta berarti tolu dua temang boru kami pedang mose hami di siamang boru tolu mandongani siap bona tulang tolu siap bona nari alem bolo sali makata hope amang boru andongan alana hami dotong ida amang boru dah tarsongon am bedok roka amang boru gabe itulah idi ulos ta jadi songon am amang boru molotuk pe parsanggoman rupa saat tami tuhamu saluhuna nang sude mamu dapotan ulita amang boru gabe itulah jadi dok roha songon am sada mau bolo sesuai konsep nami bolo tu kumurangan nongang buru bodo marsipatur turak kita mong baruda sada mau tu popo pangguaran ni na baru namion gawe jalo hami itu jala di gonggom masaluhu nak kapahopu gawe ala lima ba amang boruku tamar tinodohon ido roha nami amang boru parsanggoma amang boru sada ma tu salu parsanggoma ma tu amang boru nami napak nai dos marohamu amang boru. Jadi setabi ma dihita nama ramarang ke orang dia suton au permisi majolos yak kamu au majo pasik tokon nian asa wele jo tulang tak pona tulang dok pona nyari buhadus nur hatta sadu situ jurita tulang naulina lagu perlapok pusi majo ho mapiki hatakko satu sikop disudi yaka nabi dubus ni tordimi tulang raja nami namang ido mangelek mejo au tuamu na dilala rohaku permisi mejo au majolo mamiakko mole te amang boru alai do rohaku songono namang boru asada bu do sikko di do rohaku bolo hoba pe persanggoman dia ka anak doho dia ka boru muda doho dia ka anak muda magodang ido terrohaku yan asada bu persanggoman sudi ala na hami sakijang ala to do ulus ala nasyang kijangi do raja bulun apalani do apala nabang ele kau tu 2 tolu 4 5 dia serai rohamu inak tu son isok kau terbaris jadi nama lo nami ala nek pasatu nulus pahami tu amang baru nami on paborohat tabi do uding nami amang dia didik pemasahadi langsung di bawah
Jadi songoni makarajana mang boro. Gabi itulah. Molutuk songoni pe songon ulos ni badan doho ulos ni todimu bang gotu mangulus todimu tuhat tado sutung manarita mu makarajana mang boro. Alai pasu-pasu mazalah mu syat tuhat ta nabal gaya te mang boro. Gabi itulah. Donon nami pe ulosi dalam diperhatian nami deh. Songon namang itu tuh hatta asang giat maritian di ulut tasanerion di pasar mutuan namang boro namion makira sendadao majo sen jumono matungan dia kapasaria do dia kapasamotan dia musaluhu naraja matutu terlu mo video amang boro nama tua nama kabulon na boro namion pos dorohan nami totok komartangiang asa sikat jang umur ho ate amang boro itaki ho ibegi ho do pe amang boro ido tulang emo. Pos doroh hadabi sedingan itu hatta hamang boro sikat jang umur ho asa songono si tua-tua asa dor hadukka tangko tugu lobu tali pasa tangko tugu korbo nang bahosor matu amang boro payutu popu satu na mardini satu na mardono la songoni manang dihamu na salhu na paparan ni na boro namion asa doron nami songon hatari na matua asa tibomen na tiang di rumah tumi buat yang nisopo nunga sikat jang umur na boro nami nang surmatuan asima neron hatta ugat jang amma umur muna disuduk ni akan oposo matutu asa sahak masolu sahak matu portean nunga upasa tami ulos badan nito ulus di badan muna anggona mengulus di muna mata debatado sahak mahito gabean jala sahak matu parhorasan matutu jadi idok roh aku songon lima ala godang dunak di kora-kora mamang boro pasahak mamang boro opung da basa sahali mangalusi mandok kami akka olo pertikian ni basa tami jomuse tula-ula na maranggi siregar parjolo sahali godang mole ate tapasa tu debata pardengkan basa di siala asidot holong ni rohana sa rodi tikion molo nakik kubereng neng rodo panggurguri alai puji Tuhan lugu do areo ala ulo sorme tu do ulo no kolas do rata terlumo ya kapi no pari na borona te iro tulah jadi tuhong baru molo kubereng sehat do beho ate jadi sialai molo pe naung ditinggal ho cinta moko pos roha tuarane manguton nyo nakapi no parmon perlu pe ho berengon nasihat jala hubege ngamar ni hate saya di pasu-pasu tua mau ang buru saya totong di liut tua di ho gajang ni umur do hai pason asa seluhut nak kapino permotangnya kos seluhutna asa totong di bagasan hai pason tarlumui madame na setuannya teh jadi soni ma tuha munak kamang buru nami obar tua katong goraja na budari gabe tulah dibatasi do si patu paunon naki songon hatani akka tulang tanakin etong domar tulang kami akka sigurinon jadi las marohari siake ketulang gabe tulah jadi songonima disok kami nang jongjong sregar nenggulan do akaburu bere mengadupi hamu di partuaun ni na buru nami nong sormatuon molope no songo dia nalaho pasaton nami parjulu sahadi unang manilai na bere kamu nak kaleku ake botokku salutna alai haroro nami marhitehon amang boru nami upu arson do akka tinuduhon na rohami di son cakok kamu mahami di bagasan holong nasihat tuhatai soni masih ronai perjulu tuh kamang buru ake botok kulek kusaluna di sialai ma laho ro mahami laho pasahaton ulos nagajang sitoro rabu ulos sakot sonom manyan pangaturna pasahaton nami sadamo tu pinopar namang buruku marhitehun lain nami upuarson songonima tuhamu akaleku tinodohon nado kebotokku las marohamu ngadi amo abang alusion abang neng Roma hai pasahaton ulos na hubok kami on pai damang mamusi na hubartusi
Gabi masalah horas maulatin marituhata. Maulatin mang perpungata di bagasan sedarion. Dia muna raja nalang guru nami margauta soit. Gabi itulah. Bison rohami hula-hula muna sian marganeng gulan. Ima makobari tu parsa rumah tuan ni naburu nami on. Nang jumulu marjungulun. Marhita ima mang buru. Yus ni rohata na bulari tong goraja. Adong mapatupon nami tu hamuna tulu. Lepar ulus nagajang. Gabi itulah. Ya parpiak namang baru songonom mak dilo rohaku mulo cocok. Saya may tutubun na baru nami baru nenggolan. Tu pinopar na baru nami on. Baik kamu godang na partusi. Oni di hamuna ang ginami siyagian. Sa tebi di hamuna marga siyagian. Jadi perjolo sehari mandok mulai atur kita domat teribata. Ala di leon hita marhai pason. Ima di parsar mau tahu ni naburu na taholong yon. Ima na roho doha mi totong hula-hula muna marga si mamora. Na marhop ni roha. Ima nong dialak tuhata ima inang naburon na taholong yon. Di selani tangyang nami tu amat teribata. Asa di pudian ni naboron di lehom di hamuna hai pason. Tarlumowi ma dos ni roha. Sesuai tong goraja na budari. Ima sian hula-hula sian naboron nami sian perjaji tolu maulos tolu lopit. Basa ada motu naboron nami. Ima naboru. Oh, saya batu beremi. Oh lo gabe. Tujuh lo mahamuna ina. Saya motu pinoparni amang boron. Saya Tupinoparni naboro. Dos dai pasato dulu semua ipabik kama ma. Baik. Kau partusi. Jadi mau lihat mbah, tarik kok tulus no pasat kami. Ima di pertua di inang tahu olongyo. Dison rodo hami hula-hula munasian marga silaban. Sesuai tonggo raja tolu maulos na boy si patu pamna. Olo tulah. Sada hami mamanya konate. Tu hela nami ma. Na dua nai. Gabe. Kamu mamang ato. Idia ho amaniha. Dijolo. Kamu permusik nami baik kamu anak partusi.
Hamuna amang boro nami songon Gabe majalah Horas, Horas majalah Gabe. Olo tulah. Di Hamuna saluhumna si raja ni amang boro nami. Las rohanami. Di parjongjong munat tapakna do tajomna rimita hidugugona. Las rohanami mamerek kamuna saluhumna. Oleh ate Di Hamuna lain nami do tiboto nami. Molo di haroro nami amang boru dua ma. Sada maon selain nami sada masampere nami. Ima di haroro nami. Bere nami nagabehe sian nami. hula-hula si macuko ate tulak kuna basa. Maule ate tulak. Di son rodo hami hula-hula muna lain do tito. Nang dihobere, nang dihoinang. Ama perwakilan ni Bapak Sianan. Itu. Las rohanami. Di haroro nami mandapetok kamuna. Diobak kami do. Parbuai tangan nami lau mandapetok kamuna. Ima ulos si ganjang rambu di Hamuna. Anggiat ma. Parhitean uloson. Anggona masu-masu. Tuhat tado. Idol ngona masu-masu hita salutna. Dilasi rohan nami ini. Di pasatami non ulos tu Hamuna. Saat ma. Di Hagabeon. Saat ma. Dilas ni roha di Hamuna. Hubereng di ulata sadarion. Adong do hata tua-tua naman dokon. Aislalan huruf maninna. Aislalan toba. Dak-dadak jangan dong nama rungut-rungut. Sudah do hita marlas ni roha. Anggiat ma. Di paborhaton ng borok kita. Anggiat ma disadari roha hita. Lau paborhaton ng boruon. Imatu ingan ang peradian ng pasatok kinani. Ope. Pasaton nami mangulus di Hamuna. Tung isi penden naman jalo. Hamuma na marsagina amang boru. Bau udah tambah ni udah lepeh. Ya. Sadama tu pahopo. Olo. Sadama tu persakomama. Sadama tu tinuduhon ni Helamon. Olo. Tertusom bang. Olo. Jadi tolu dope kan? Olo tolu dope tulang itu. Olo. Iya. Boyan no Saya kalingan pasagoma tu tinuduhon na. Olo. Bamba do. Oh iya. Olo tulang. Nang pasahat ulos mahami sungod dalan nami. Mangido tutuhata di aka horaso do aka penggabian di pergelengon namion. Pavor hamahami mardongan kuning-kuning kami. Jadi soal si malung emak, persobanan si mamora. Salpa kada lumut tuhamuna, romat juluan yang akan jelas. Madu tu. Memahami. Bulan nami. Naking dung rohamu tu poguni alaman nami. Opung na basa. Perjolo hami sa serek ni roha manang sa todi doho pamatang. Ala nung rohamu manawi-nawi hami anak komuna pahopum muno sa luhuna. Hami pergelengomu manang pahopum dang puluh roha nami. Pasopon nami songoni hamu raja ni opung nami. Hula-hula nami sa luhuna. Manang songod dia penosop hum nami. Tung 10 jari-jari pasapul sada si susung. Songon nedok ni akan nama tua do opung tulang
hula-hula nami. Dan sudah purun yang kesosak kok balia. Dan sudah sobaun hula-hula tumpe holat tangan marsoba. Alani neng Roma kami akabaho pemon. Doa kaya nak komola manobo-nobamu. Asa mangaradi mahamu raja nami. Bona tulang nami hula-hula nami saluhuna. Alani amang namalo nami. Tapature paparcok-cok tak. Neng lama kami. Manoba opung nami. Tulang nami. Hula-hula nami saluhuna. Paborak mahami doh uning-uning kami. Asai dapat kami raja ni hula-hula. tang yang ngame itu tua mata nomor tua di bata disikat napi natu pami raja ni amang boru gabe mani ulam horas nang akka hamu raja ni amang boru tupudian nyarion emma alania ka raja ni amang boru las di patu pahodo ima bual tio lau inumon nami raja ni hula hulam saluna anggia matu tu mamita hami tua mata nomor tua di bata di pudian ni ulat tadi bagas satkion tioma
dalanamu aik lautahom muno inumum muna jala tiurma akka pardalanan muna tujulon narian akka rajane amang boru alani akka rajane amang boru di hatani tangyang ngami hatani pasu-pasuon naong ditahtau kami nakaning melutung perajane amang boru dipoguni alamanon sikat napapu kami asa jupa masongon hatani nama tua nama dok horboni sap horboni sitikod umah si sapang nawalu di baliad do manggagat di huta do nang merengalu-ngalu akahatan nauli hatan itang yang ngami terlumowi hami tulang muna bona tulang do bona nyari muna ang songon ya kerajaan di hula-hulam apu mai homu mai nong hot martongani jabu asa ni solu masaha tubatian nung asaha be kerajaan emang boru tapatua ada persaur matuan ni raja ni boru namion di bagas satikot saha mahita leleng jala mangul totong di pasu Tuhan siwa boti mahami raja ni amang boru abi hada pedong sakita manabori pasi ko ngasih ko be gabe mak mulai atema opong ngadi pasahat to pasu na balga marhite tamyang mudo todim ya alas kopan nabi mah bay mama edena marulupolo todoki nape ulah sorma tu ngalas rohata namar hula boru terlumobi hamu namar hamarangi ima marulupolo las disiman Dio masuk na alay las disiman nak di pasaan no ulupolo tidak siona diuduti kami mamuse dihamu raja ni ula-ula nami persiat asa mangara dihamu raja ni ula-ula persiat sagala hutapea perdede abarita Kora Doho mahula-hula na ada barita sahalina sumahula karaja
siami jo sa ulat na iraja ni ula-ula nami. Mang Boru, mauli ate ma dituhatta na toktong mangiring-iring kita sa hatu tikyon boy sehat jongjong di bagas ni manang di jolo jabu ni Amang Boru namion. Amang Boru nungga sahat kami tupugunya lama muna. Kebetulan. Parmen ni anak pare pasan di Boruon. Di haroro nami Amang Boru dibuat kami do parbuebir. Pirma poki balu-balu bacalongan di parmoding ni Boru namion. Di siboban nami tuk songoni pe Amang Boru dohonon nami ma sitik-tik sigopa golang-golak pangaharuna. Tuk sadia pe parbuebir na hubuak kami say gudang mapinasuna. Betul. Dihamu salu na Amang Boru nami do na Boru nami sude peparan ni na Boruon. Tutu sahali parjolo dohodon nami nunga dari luiluhamu. Nunga lululuruhamu dung lao na Boruon. Nunga ditinggal hobi samu salu na jaladang dongamu na beben. Sidohonon nami siak kami hula-hula hutapea tuhamuna Amang Boru nami. Tan lumowi ma tusude peparan na Boru namion. Ai ditikingoluna yakin do hami jala porsea gudang do akka hata nauli hata dadinggan. Hata poda songobohan lingolu tuhamuna salukna. Pos dorohanami tuhamuna salukna peparan na Boru namion ingatom muna doi. Jala masih tukul-tukulan mahamu satahi sauluat tuduluk tuturuan asa sude tujuan nyarion. Boy sude dengan kehidupan. Karena kihamu saluhut na peparan na Boru namion mulo dengan dohamu sadaro hamu jala dapat buak kanan ni luamu gabi tabbado sangap di guar ni na Boru namion. Atong dohonon nami matuhamu saluhut na peparan ni na Boru namion marang di dia pihang maringanan pinati kekujur ma di topi ni tapian. Manak tu dia pihabu tu mijur manganalaka manang mangalaka tu si mahamu dapota persaulian. Betul. Jadi buat Amang Boru langsung dohot pasat ulos sami manang na merdostai mamu raja ni ula-ula nami. Boydo sada silop pagadong gua silopa ubi sada pe tapas haton sudema dapat muli setabi tulang nawasa Pasahatotta. Ba. Alhamdulillah naing raja julu perjulu maju pasahat tamu narikot tu akka pamurutta. Jadi seoni mate. Terus meroata. Jadi imay Amang Boru alanunga mardos ni roha hami hobartu na di pabuhamu Amang Boru tu hami pasahat ulos mahami. Gabi itulah. Tuluma ulos si pasahaton nami. Gabi itulah. Jadi hasahatanna di roha nami Amang Boru sada motu iboto nami do lain nami. Gabi itulah. Sada motu berenami. Berenami sian iboto nami do lain nami. Gabi itulah. Molodang do isor pimen naraku. Dilipat di pasa matuala itu do lain. Ala naing pasahat ulos mahami tu lain nami do Amang Boru namion bay majo musik na hobat tusi.
Si puli matulah. Jadi mau lihat mak. Ito lae do hamu sudia mang boru nunga hupasatami ulos na gajang sitorok rabu. Tangyang kami gajang ma barita gabi. Barita horas dihamuna lain nami bere nami do amang boru nami to hamunya dihamuna saluhupna. Jala saitorok ma aka peparan dihamuna saluhupna. Uloson tangyanggon. Marhite uloson martangya kami tutuhatta. Asa tujuluanon hamuna saluhupna sehat. Jala dapok nan linuluan jupang nan di dalahan. Jalahat manang dia pe hamuna saluhupna maringanan. Jadi songonima siak kami hutapea upasatami mau se tuhamu amang borunan. Mau lihat tulak guna basa. Nungai pe pertikkenon upasatami mau se tulang nami. Jadi songoni mak diri kita hula-hula perdiri. Ala rodo hoa bapa udah siap bona pasugit. Di rohaku takas manyan ho marsuara. Laho pasahaton akahata nauli tu rajanya mang borut. Jadi maunya tema apa siduri. Itu hatta mau lihat manang di persaurat. Oh, rajanya mang boru. Merhitia kagok kodok jojo muna tu hami rajani hula-hula muna marga perdiri apala ditikyon. Nunga sahat tami di buguni alama muna di jolo jabu na marapang na marjualon. Ima marhite di persaur matuaw ni naburu nami apala di tikyon. Oh, betul. Amang boru takas donakin arong dihutiak kana tulang mo. Songo perhitine katang yang nami ima emenaulo marludu. Oh, betul. Asi marohani amat tade bata. Anggi matong dipudian ni naburu nami nasaur matuaw marludu di hamu hagabion. Marludu hasangapon marludu nang hamorau. Betul. Suak songoni nang dia perbuai fir. Pangiduan nami tu amat tahu mertua de bata. Oti inna si butong si perlitorti budak si butong asa pirpok bahul pasalongan. Tu songoni pe. Naboy terbuak kami piri mata din hamu nasaluhu na jumuk di hamu dalannya kapasam. Mati tutulah. Amang boru nung ngados tahita natuari na raja hita. Oh, betul. Tersingok di pasahaton nami songosikan ni tangyang nami tu boru nami. Ima marhitia ka ulus na kacang si toro rabu tuludu amang boru. Hasahatan tuburu nami ma do hela nami. Srodo bere nami tubuni paupu nami tubuni bere nami. Inaroha nami na namang boru na pola si pasah ulus sorpi hami tok ka mana sorpi amang. Oh, lo tutu. Nami do hela nami. Disuruh hami hula-hula muna. Marhite di persaur matuaw ni na boru nami. Pasahaton nami matu hamuna ulus nagacang si toro rabu. Tangyang nami tu amat tanah mertua de bata. Anggia matong dipudian niya makang naboro nami on sa si gajang umur hamu jala si toro pinopar. Tarlumubi madiho. Laikku. Hubereng. Kira na hurang sehat doho. Apala ditikot tangyang nami hula-hula. Anggia madipudian ni naboro nami on. Tanggal so dihilalaho. Peu so dibotoho. Sahi siapa matang. Matutu. Dia kabere nami na suwoy rodson mangyahi di persormoton ni upung nau. Anggia matang molo na di persikolan na sida. Sa di perbicu itu hatta mana sida. Mangi huto na kapersiajaran na nilio na siya persikolaan ni. Lam tu pajang nama ka umur mo ito. Badimu-dimu na kapahupun nami bere nami. Dison molo tuk songonope. Ulos nagajak si toro rabu naboy terpasahat tami. Las maroham majaloon ulima nang partodiomu atong dohonon nami mason hatani na madua na madok. Asadakan ni hari aramen na merdak ka mangisua. Di pinopar rin na buru nami on manang di dia pihot tumatong maringanan. Tung naso jadi marmara naso jadi agia mahua. Matutu itulah. Asal lomak matok silup juang lomak sone babuan. Manang di dia pihamung na mangululuya ke dalam ningulu muna di si mahamu dapotan akapanamuatan. Matutu. Atong lau pasahaton nami ma ulus nagajang si toro rabu. Sahak masulu tinugutu motian angon-angon di rodang bulan. Pasahaton nami ma ulus nagajang si toro rabu tuhamuna boru nami hela nami. Sahak mahita liling mangulu saur jalagabian. Amang pada nami
Naik pasahaton nami maulos na gajang sitoro rabu tu boru nami kabewere nami. Pinopper na boru nami nang sorma. Paborhat nami marhite uningon nga milehe ba nama. Oke, untuk kamu para pencano ulos. Boleh kita coba. Jadi songoni memang baru. Untuk songoni penabu terpatu pahami songo silas ni roha nami tu baru nami. Hatani na batu na madok titin na tinopa hudung les ni rumah otik sedia songoni penabu terpatu pahami memang baru. Amat tare batama namang gohi pasu-pasu. Iya, matu titulah. Tujuan tu dia mapelihat. Mau lihat matulak kuna basa. Nuang pehu pasahat tami mamusia tuhamuna hula-hula nami. Abarita. Itulah. Rodo hami siam motung imam marga barita. Tao manopot tamu dohot na burukku di son. So ni dong atubukku na adong di son kababakku. Asa boy hami rapak saudura mangarobi hamu amang buru. Asa hidup ben na ikom las baru hamu. Ay ngaro udah potong nak kababakku di son mangarobi hamu. Asa las ramu apalagi ke botok. Olo. Anggap pamo si maduamu. Tangau nagabi si maduamu mulai mu wow. Odo si maduamu odo pangaduamu. Imat pangidok tuamu. Dia mang buru bolau madokon. Nah ikut dalam berduka cita pertuaun ni naburukon. Di sialani si dongonok buat tuamu. Tapi gue matangnya tuamat tadi bata asa dile tu ita hayu pason do dame. Puji Tuhan mah. Boleh ada di ho papa. Setebi dulu nak sangapan. Gabi. Diamu pun hasuhuton warga huta soit. Aduk teh ahu kegiatan nama dua doon dalah hatanya ala patak. Olo. Molo tortor di dongan dan gue memang kemana-mana tortor. Alai molo hatan di dongan dotar lugu bi hatan yang dilu hatan dongan tubu. Bawa itu hata honon. Iya, ya betul. Jadi diamu pun ini hasuhuton. Nama katahon hatani bapak kodau. Kubotor renya par Gabi. Olo tulah. Olo tulah. Waktu si hamil tulah. Wala di tuhata di parsarumba tuaon ni dainang nataha holongyon. Olo tulah. Di harahamu hami hula-hula muna, lima hula-hula sian. Yanak kon ni dainang nataha holongyon, hula-hula siapuran marga abarita. Olo. Rodo hami mangadopi, do muna, sa tikyon. Di hamu pun yang suhu tu si dohonon nami. Tuk songoni pe parbue nama ludu, naulo maludu. Na binuan ni akainata manang nuti akainata pinasaran hakit tu hamuna. Siang dia metong. Manupa amat tadi bata. Di hatan parbue nama ludu na sepasatun nami tu hamuna. Asa Allah matong nagabi gudang di hamu maludu akadalan pasu-pasu. Iya, betul itulah. Doh dalan ni akasikat jauh bersama kareneng. Olo tulah ku. Asa dohonon nami song katan situ tua. Asa pil mapoki bahul dapat samotan. Irma to di muna kareng ro di kudian tutulan dari di kudian ni dai nangon lucu-lucu matong akadalan ni patamo. Betul itulah. So ni maha tadi baru pin bo tarpasahat tami. Hobbar tu hata di Songgore aja manang diakka nang tahatai di dalan ni tangyang nami kami rada mereka barita. Lau di hamu yakana kon ni dai nangon. Ngatahatai hiya beadongi tulu. Olo tulah. Natuluon sada mon tu lain nami. Olo kami pasahato dalan yang nami. Tu pinopar ni dahinang na kuhaulong ni hamion. Paborak mahami do uningon-ngon bibadamang map.
jadi di hamuna pinopar ni day nang taholong yon. Tuksongoni pe. Dalan itam yang nami ulus na gajang si toro rabu manang ulus na didangi. Naboy tarpasahat kami dalan itam yang nami tu hamu. Las marohani badamu, las marohani todimu. Sayang dia matoksong kata ni ulusi. Las matod di muna tu hari na mangi hutong, di pujian ni natulangon jala totong magajang umur muna, pas-pasan na matari bata. Di tuksong ni pe halas sok kamu ma. Asa tu si gajang umuron. Jadi honon nami masuk kata ni nama tu asa gajang aik di bordarin na tiodo aik di sungguh. Nunga besalpu, dainangon, manang na 2 tahun. Si gajang umur satu penopar. Totong mamangi utam na kapinopar na tuwari minghuton. Gajang umur muna jala totong setorok pinopar mahamuna tokang. Batu itu. Buti masak kami, tuhamu na salu na bonani hasuhuton. Mau lihat di wakodo tong ulus itoro rabu. Ulus si palas daging, si pagogo mangula may dihami. Sahak matulang akatam yang may dihami akageleng mon. Sa itu torok na matutuak kapinopar namin. Tujulan namin, tujulan narion. Songon torok ni rabu ni ulus na binuwa may di akatam yang may tulak ko na basa. Tulang na basa. Di baga sa tikyon. Bolotung penungang holatang marsoba hamironeng madaboto kamu. Las marohan ibadah ng tordim. Adong hatani nama Tuhan nama dokon. Dak sudah ni nabudung ang pesosako jadi badia. Dak sudah sobanihum nami maradopok kamu la salihut na hula-hula nami. Matu pe pabenan di tangan nami na susadia. Tulang mangaradi mahamu asa rohami manoba-no paham. Gabi jala horas boleh ati madihamu raja hasuhuton. Alai adorang sorohamu adong dotik naik. Gabi. Cakkan punguan ni amaratan na dong son. Oh, gabi tulang. Jadi lo. Sabil tulang dah, satabi tulak kuda. Asa torsumak kami si anak kegeleng mon. Itu ratur kamu maka robongan ya ketulakku saluh hula-hulaku barisan muna. Bolon na tolu baris de tolu baris. Bolon na obak baris. Mengusaha akan ada yang akan uli di pasahat hula-hula nami tu hami. Di bagi satikyo neng Roma hami manopa-nopa nasida. Badamang ma bodang sobai.
Kusak kasih. Jadi di naung takas kami mangalion ada saunari ba dohonon nami ma eme sitabatua parlinggoman siboro amat tadi bataro nomor 2 horas mahita saluh nadi parorot saat sulu saat matu botea di tigaras leleng mahita mangulu saat matu panggabian gak bisa lah horas jadi tarsonima siak kami emang berarti bah oh lo tulang kopi mesin nahuran dihita sipul itu langi mak oh lo tulang oh lo tulang ay naroh aku ni anak rumah muhai bah rumah ni puli jadi songoni mah dihamu narajanya mang buru nami oh lo tulang ala no ngasipul ulot tadi bagas sasadur na turgobi dihami hakahula hula muna nang sipulan nami maulot ta pala tikion abang padde nami gabi amang gabi asa baligirin na haroron ni bola tio para panatapan tiga ras anu ngasipul hami di son manotor kahula hula parsiat bae made hami godak si tio tio padomu matu hasasan asa hodok kami tulis hali horas Jadi sonari pertikian di pasang apa? Di pasang tami masangat tuamu. Raja nani dapot. Huriya tetangga STM na tua di huta. Ale-ale hober jabu pemerintah setempat. Iya, sama-sama. Pertikian on lihat kami sangat tuamu. Amang Raja. Tiuti natta parbuapir. Asa pirma pokki bahul-bahul pasalongan. Pirma atau ditasalu na luju-luju matong dihita dalan ni pangamotan. Matutu. Jadi pasahat tayo majo tulangan teh. Si dua nami pasahat ma. Siluat teh. Asa ta. Jadi tulang las mangihuk ma. Asa songon hatay na matua kay dalihan na tulu tubong ulung-ulu. Tong doy bok kami ulus sakot manang ulus na gajeng storos rabu. Gudang na tulu. Jadi ialah roha tung parsakoma penong akatulangan teh las maroh di badan mula sarana di muate. Gabe Raja nami. Jadi ialah rohaku parsakoma montu anak ni yopungon. Parsakoma masih ada tu boru, parsakoma masih ada tu pahupusan anak pahupusan boru. Songoni nang nini nang doa manang nono. Tas songoni mai lala rohaku tulang. Gabe Raja nami. Betul sih. Jadi mana tema tungsong ni petulang ulus sakot manang ulus nagajang nabu pasatar tuha muna las marohani madam muna las maraton muna teh atau kasadon nami tungsong kata ni nama tua asa kebayan ni baru bakon nanti non ni baru pagabian horas mayat tok kamu nama jalo tugan dalam madihami sika ni nama ngalehan mau lihat pinasa matu na tutu ni uta suhu nami rodohami sian estem tai ima estem dos roha iban di naung takas jumolo dialap tuhata inang natahaholongi sian tonga-tongani keluarga ta. Jadi sialani di bagasan partikyanon di namang ulahon ulaw parsormatuan ni dainang natahaholongi on. Daulahon maulon nai di pasahat tamudo tuhami ulaw ni. Dinalaw makubasi na makubari tu ulaon para dato ni. Marpangiduwag kami tuhamuna amang suhu nami. Molo tung songod dia pe nakining. Doh dinatuari. Dinalaw makubasi. Aka nata persaulihoni. Molo pe tung humurangi bona suhu nami.
siang giat matong amatan nomor 2 de bata dina mangapul lapul hamuna saluhutna dalam marbuah baenum ma hamuna tuhami dongas sa estemuna aidupi natolak gogonami jala hidupi natolak pikiran nami tapatupa di patupa estem tai obar tu anggaran dasari naparjolo sialabane napaduahon hira namangurupi ima mabain rumah-rumah ni inangon napatuluhon partisipasi ima nabui tarpasahat nami apala di bagasa partikyanon. Neng Roma kami manopo raja si gonggomi hutaon dohot pemerintah dohot netutuani huta dohot amang raja dohot inata sorry pada pabor hatami dohot uning kami. Tung songonido na boy terbatu pahami maradapok kamu namar donga sahuta ita di pasahat tami do mual natio dohot sitong gitong gimana mole ate matutu dituhat tah mole ate manang diulat tah di partikyanon di bagasa partikyanot tutu wonasu nami nung abe di pasahat tamuna ima songon hasiani ulut teh dohot aik sitio tio doho ringgi sitio suara nati nopani pamaret tata ditangyang ngamit tong asang giap mama masuk mamita amat nomor 2 de bata dilihom di hamuna hahi pason doho gabin ani ula sinur nang akka pahapahanam muna atau akka ari namang yuton dapok matong doho no songon nani do ina metua ito bat ni siya balon na para saran ni pidong siliang horas mahamet tong nama jalo suang songoni mahamuna nama ngalean pitunin na bilangan ni hari 12 bilangan ni bulan tu dia tok kamu masari sa itu sima dapota parsaulian tanon ni 3 linggan na hatubuan ni tibaho karo mangomo matok kamu martiga-tiga suang songoni nang mangulatano buti mahami wona sugut nami bawa nasu nami tasipulima raja nami dihamu parmusik nami ala nung sipul acara nami di partikyanon takas do songon nani dot ina matuai tinahuin na multio bina itu pangalopan ni boras bae damang masih tio las padomu tu hasahatan asa hudoko kami tolu hali horas
Songoni madihita namara barangki. Perjolo mengalak sangat pami itu boros patini hutaon. Doh tua mata nomor tua di bata. Ala ditrituri doh non di batiur merdame doh dengan. Diamu nato tua nami nato tua ni hutaon. Razana ni dapo pemerintah setempat ale-aleho berjauh. Song-songonima sian hula-hula nami. Bonani hari saat hula-hula si majukot. Raja nami raja ni hula-hula. Sudah dengan dipecat tamu-tamu yang muna. Akka pasu-pasuan, akka dot nomor ludu dot akka barbuepir. Dia pumahami memang martongan ijabu. Apa mai di persabuan nami, abing dia bingan nami, tua dia bara nami, bonon nami mai martongan ibagas. Asa jumani 10 pitu mai itu 7 mani 10 lalu. Sudah hata pasukabe, hata nauli, apon nami mai martongan ijabu. Asa tertuin nadur tio main nalote. Sudah hata uli. Pasugabe, saya sahak mai di sahapon tuata merhite tam yang muna tu coban nyarion sahak solu sahak tulabuan nunga sahat ulon di dainangon ulau sarma tua saya sahak ma hami pinoparna horas jala gabean boleh ate horas Amang permusik nami ala na mga po na mahami maratongan ni Jebu anggi atong apu penggabian apu perorasan pekau majolo musik na partu si nyop pita-pita na amang permusik nami Apa? Jangan dombe. Si boya tu doh si pamasukan. Alana kita jauh nak pamula liuri ya. Dan boya beca mat kami. Tulang. Oke, bagaimana itu? Ilop itu bagasan ane. Ilop itu bagasan. Ilop itu bagas. Itu. Oke. Oke, baik kamu masa toma. Bere. Aneh, duduk naik. Halo.
Jadi tapahaw matapuk ka maudokta, mariting ito siya nomor 300 ayat sana. Nasa Jorma ikomata ikomago si bukit. Tuhan Yesus namangulu Tuhan naposnya dia uat pemati ibana dalam mati ibana roh disaliling niling amin matai hatani debata huli huaman Duhur di bagas seperti kiano di maninin sin pesalmen 37 ayat 5 songon ngadilong pasahat na dalam mutu Jehovah jalah hapusi iban asa ibana pasahat na dalam mutu Jehovah jalah hapusi ibana asa ibana memanang patubuh kuamang di nama dalani habalumo di bagas songon roho Yusuf nasib di batang udung mau dihilalaho tuduhani mapasahan jalah hapusiai mebana naduk bebana margugui homo di nama dalani habalumo nanti hang nasaluhun nabi nah ulang sadario tahabanau lihatan narik amiyah luar biasa nama horong wirohan pasahatun hata tobat sahat nahi atung-atungani dulu ada isara nahi ko si ingoto muna dak sadario tagda na hulong rohamu tunay-tunay tulong mo marsugot minggu narok marsia dulu kamu mengarok na tulong mo marsi bebeli-beli itu kamu mengaradoli na tulong mo marsi umutu-umutat do kamu sino tarija na memang holong rohamu na tulong mo so masih bebeli-beli na to so masih pasok buat unang masih umutu-umutat kamu alay marsia dulu kamu lau mengaradoli na tulong ino holongi ino sadari rohai ino na batuluhon kadani mau lihat ni rohatta namar na dua masih dikit-dikit guru di jual mes di sungai jalan di tangani berarti kalau nggak gajang kalau nggak pendek sungai hilang pasu-pasui kalau nggak belga kalau nggak nanti alai pasu-pasui masih dua bahamu munang masih pajujuran baik masih dua mandirikan pargogo mahamu pasahat dalam butuh Jehovah jalan hapos ibana asa Tuhan nabaturehon golumuna bertanya kita mari kita siap nomor 357 ayat 7 isurku hasonangani ingan na duminggan
pasu Tuhan di batamamu ruang luhuk lobung ulat niwan brodi sagiring ni liling. Amin. Mari kita harus ditutup mali buat maju berbadat. Mari kita siya nomor 270. Lolo asal asanawa di Yesus kusudah. Daw, gicam dong. Daw, dah selesai. Tahan. Angkat jauh. Tali. Angkat. Angkat balas. Tarik. Pelan asal ada di belakang. Awas deh. Asdi. Tajam. Tanam mai tahu. Sonang mamudum hona martuai na maradia sian ulangi. Sonang mamudum hona martuai na maradia sian ulangi. Nani ulamu di hajar mau jalan mangi ututu surga. Nani ulamu di hajar mau jalan mangi ututu surga. Ali Bonoria Siaturi Pangguaran Topu Sriwahi Boru Siaturi Siatano do parmulan ni dagingmu mulak mai gabetano. Alai Tuhan debata nama no pasal. Doho Tuhan Yesus Kristus na palua hoko siat dosa. Doho tod di parbadian nama juho Tuhan uluan nasora suda. Ima mangaramon ti orbuk ni bakkempai maro ari parpuri. Amin. Martua doa kana mate marhite Tuhan olak nion olonin na tod di. Asa maradian nasida siya nakkaulauna. Ay namangi hutu nasida doakan na niula nasida martangiang nahita. Ambil ini. Tiga kali. Udah. Bapak kamu ide aku tahu. Nyan nanti duit. Udah. Di jauh hati udah. Orang di pasar orang. Si burjuk tu nama. Si kilor juga saya. Hadirin. Mangido di tangiang aliamanan. Aliaman amin dari kona gijang. Saya bagian mabuan. Di kona konsol dari kona gijang. Leon mapas dari kona siapa hari. Sesa manusia nami semua bangsa nami di dosa di rumah nama dosa Tuhan. Unang kami diikut Tuhan gimana? Lalu menghati siapa aku. Gloria siapa sadari asli rohani Tuhan Yesus Kristus rohani di bata ama pastoran itu di perbadian nama ngaramoti kamu saludna. Amin.
Hari pengaruh sudah orang ni pe Indonesia hut. Tidak dona porsia. Saya masih paida adona porsia itu sabi lakana Tuhan sonangan itu sonangan. Saya masih